Mila moja majko, govorim ti ovo, a ne znam da li me čuješ. Želim da znaš da ovdje i nije tako loše. Malo je mrak, ali nam napokon nije hladno. Nagi smo, majko, kao kad si nas rodila. Iako je mrak, ovdje nas ima mnogo. Svi smo isti i niko ne zna zašto je ovdje. Ovo je neka jama. Mislim da je to sklonište od onih ljudi što su nas tu. Ne znam, mila majko. Pričala sam s jednom djevojčicom, zove se kao ti. Ona kaže da nas uskoro čeka neko lepše vreme i da će sve ovo proći. Vjeruj mi, majko, mada ne znam ni sama zašto kad nam se bliži zima. Sjetila sam se, majko, kako sam do skoro vodila svoje stado na ispašu. Ko li o njima sada brine kad ja nisam tu? Ko li, majko, obilazi baku stanu i muzeju krave kad ona stara ne može? Ko nam bere grožđe i šljivu? Ko li skuplja krunjice po šumi oko našeg sela? Majko, ti imaš samo mene, a mene ti oteše. Ali dobra sam ja, majko. Iako postaje sve toplije, kao da gubim dah, a tijelo mi gori, kao da nas neka vatra obavija. Samo se sećam i sećam. I sve mi je teže. Više se ni ne sjećam kuda su mi misli odlazile, a glasa više nema. Tijelo mi je slabo i pala sam na zemlju. Nisam samo ja, majko, svi smo. Čudno je to. Čekali smo spas, a oni su nas našli i zakopali. A ja čekat ću, majko, na nebu. Ti se čuvaj i ne daj da ti uzmu iz utrobe ono što nosiš. Znaš da sam uvijek željela da imam brata. Ne daj i majko da ga uzmu. Kada dođeš kući, pokaži mu gdje da vodi sadu. I daj mu onog pletenog zeku. I samo mu reci da ga zeka voli. A ja sam ti, mila majko, zauvijek zaspala i na nebo otišla.